Okey ya teman-teman. Jangan lupa ikutin terus, like yang banyak dan komen yang banyak ya teman-teman. Okey teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita mau buat pondok di sini teman-teman, untuk tempat berlindung nanti kalau hujan-hujan bisa kita berlindung di sini. Okey teman-teman, ayo kita mencari kayu dulu ya. Okey teman-teman, kayu sekarang udah ada, kita buat pondok. Kita mau ukur dulu berapa ukuran pondoknya nanti. Okey teman-teman ya, kami kerja dulu teman-teman. Okey teman-teman.
teman-teman, ini sudah hujan karena kami nggak bisa buat lagi. Kita duduk dulu sebentar teman-teman. Ini hujannya lebat-lebat dulu teman-teman ya. Ayo kita duduk dulu lah teman-teman. Ya teman-teman, ini udah hujan, kita duduk sebentar. Kita tunggu hujannya dulu ya teman-teman. Ini kita belum siap, ini kita buat, hujannya udah turun. Ini tanahnya masih becek kali ini teman-teman. Oke, kita tunggu sebentar teman-teman, tunggu hujannya reda dulu. Nanti kita buat setting yang lain. Ya teman-teman, ini hujannya sudah mulai reda nih. Kita buat ini dulu biar kita tempat berlindung nanti ya teman-teman ya. Oke teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita ini udah siap, kita buat ini. Sekarang kita ambil daun kayu jati ya. Kita buat dinding ini. Ini nantinya kita buat pakai daun kayu jati juga teman-teman ya. Oke teman-teman, jangan lupa ikutin terus ya video kami ya teman-teman. Oke, kita ambil daun kayu jati dulu teman-teman. Oke ya teman-teman, kita cari daun kayu jati dulu ya. Buat untuk dinding nanti di sana di settingnya. Oke teman-teman ya, kita ini mau ambilnya. Ini lokasinya teman-teman. Ini sekarang kita ambil ya. Oke. Teman-teman, kita cari daunnya yang bagus sedikit ya. Oke teman-teman, ya sekarang daunnya sudah banyak, kita bawa ke sana dulu tempat settingnya. Kita buat itu dulu. Ini kalau di tempat kami teman-teman, ini daunnya daun kayu dekat nih teman-teman. Di tempat kalian kalau nggak tahu daun kayu dekat itu, coba komen di bawah ya teman-teman ya. Komen yang banyak ya teman-teman. Oke teman-teman, lanjut dulu. Oke ya teman-teman, ini mungkin hujannya turun lagi. Kita buat buru-buru ini dulu ya teman-teman. Ini hujannya mungkin sebentar lagi turun lagi. Mungkin ya teman-teman ya. Ini hujannya udah mau gerimis sedikit ya. Kita buat ini buru-buru dulu. Nanti kita oke.
Ni ya teman-teman ni. Ni kita pakai daun semua teman-teman. Okey teman-teman. Ni dalamnya teman-teman dah. Kita semua pakai daun teman-teman. Ni. Okey ya teman-teman. Kita istirahat dulu sebentar.
Okey teman-teman. Sekarang kita buat kopi dulu lah. Kita minum kopi dulu teman-teman. Yuk teman-teman. Okey ya teman-teman. Ni airnya sudah mendidih. Kita buat kopi dulu lah. Kita taruh di sana dulu ya teman-teman. Okey teman-teman. Mantap kali teman-teman kopinya. Siapa mau ikut minum kopi teman-teman? Panas sekali teman-teman. Hangat, enak, mantap teman-teman. Okey ya teman-teman. Kita ngopi dulu. Ini hampir sudah malam. Kita rencananya mau buat dapur di sini tapi nggak sempat kita buat lagi karena sudah agak-agak malam kayak gitu. Nanti kalau misalnya malam kita nggak bisa tidur nanti oke, kita buat dapurnya di sini sedikit tempat masak nanti ya teman-teman. Oke. Okey ya teman-teman, kita istirahat dulu sebentar di dalam. Ini karena hujannya turun dah. Sebentar teman-teman. Malam bro. Oke teman-teman, kita bangun tidurnya sudah malam teman-teman ya. Ini masih hujan juga nih teman-teman, tapi masih gerimis ya. Kita mau masak dulu ya. Masak nasi dulu teman-teman. Oke ya teman-teman. Ini kita bangun tidur tiba-tiba sudah malam nih karena hujan tadi. Enak kali kita tidur. Kita nanti masaknya di sini nih, tapi masih ada air. Macam mana kita masak teman-teman ya? Kita usahakan nanti kita masak di mana ya teman-teman. Oke teman-teman, kita masak dulu ya.
Oke teman-teman, ini kayunya sudah basah. Tadi kita ketiduran, kayunya sampai basah semua teman-teman. Kita usahakan biar apinya nyala ya teman-teman ya. Kita bakar sandal teman-teman. Oke, kita usahakan ini apinya biar nyala ya. Nasi udah matang, kuahnya udah mateng. Mari makan teman-teman. Siapa ikut mau makan? Sedap kali. Kita taruh nasi dulu.
teman-teman. Ayo, mari makan. Sedap kali teman-teman. Kita doanya dah baca dalam hati tadi ya. Maaf ya teman-teman, sambil makan. Aduh. Oke teman-teman, sekarang kita mau istirahat dulu ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang hujannya belum reda, masih gerimis juga. Ada kita istirahat ya teman-teman ya. Oke teman-teman, enak kali tidur teman-teman, dingin banget. Oke ya teman-teman, jangan lupa ikutin terus, like yang banyak dan komen yang banyak ya teman-teman. Kita pakai daun ini, daun kayu dekat namanya nih kalau di tempat kami teman-teman ya. Mudah-mudahan videonya semakin lancar, kami pun sehat selalu, abang-abang juga sehat selalu, sahabat-sahabatku juga sehat-sehat selalu, diberikan sama Allah. Oke ya teman-teman, kita tidur dulu. Oke.